Este hombre vio algo en su piscina después de un huracán, y cuando se dio cuenta de lo que era, se apresuró a rescatarlo. La tortuga luchó contra él sin darse cuenta de lo que hacía, pero el hombre no se rindió. La tortuga estaba desorientada y necesitaba ayuda para regresar al mar. Y después de forcejear con ella durante un rato, consiguió llevarla de vuelta a donde pertenecía. Si te gustó, suscríbete